inosheleze katakata. Aborele. Naam. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. Kwezi watukufu Waislamu, ikayao wenye udunga daiman ye darasa yahatru ya haina djumwa, Majalis Ahli al-Fiqh. Tuka pvwadzima ne fundi watru, al-Faqih, al-Sheikh, al-Fadhil, al-Ustadh Abdurrauf Ahmad Hamad, ikayao nde yarinika utukufu wa urinike darasa inu haina djumwa, ba ike leo inu rendjeza mbapvo wakati, yo ukasabili, amma leo rendjeza mbapvo wakati. Ngaritsahao samaha, holiho ndo wakati ikayao ndo ra ulatsa. E darasa yahe Majalis Ahli al-Fiqh yahatru yaho usiku wa leo inu, ngaendao na uonesa baadhwi za naswibu ikayao zidja harumwa e maradha yahe Maislamu, harumwa Uislamu ikao ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadja nayo. Apvo nge pvwatsina ulatsa wakati ngarendao harumwa le palashio lahatru la haina djumwa, pvamwedja na fundi watru al-Ustadh Abdurrauf, فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين، نبينا وحبيبنا محمد الأمين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Wananya Waislamu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hama nde namna ikayao ndo razidunga pvwadzima, riwaswili harumwa wo mlango, harumwa ye ilmu al-mirath, riwaswili harumwa wo mlango uparwao babu al-hajb. Hajaba yahjubu, rizonesa ndo ndrongoo, woyi mndru yaziya, yabaliliya wasaya, harumwa ye ilmu al-mirath, woyi mndru yabaliliwa, hau yabaliliya mndru. Ya hijabu harumwa ye ilmu al-mirath, rionesa ukaya ngapvo wandru ikayao wo udjo fanyiwa, ani hijabu iparwao hajbu hirman, wazilwa kabisa kwatsurithi hata, hasibabu ya swifa ya wahundra. Halafu ngapvo na hajbu iparwao hajbu nuksan, wanu wazilwa, ani kwadjazilwa kabisa, sha badala ya urithi shindji ngwarithiu ishashi hasibabu ya ndrongoo zadjiri harumwa e mirathi. Ze ndrongoo izo zo udjo humkinishiha o wandru ngwao wendji, yo humkinishiha neka yao wandru ngwao wendji. Wakati uwo si hamba ukaya iyo, yo parwa hajbu izdiham, ani wandru ngwao wendji. Sha ngapvo iparwao hajbu intiqal, ikayao woyi mndru yalawa mahala pvoko hadjoka harithi shindji, hende harumwa mahala ikayao ngurithi mbapvi ntiti. Eze namna izo zontsi pia rizonesa oharumwa e darasa yahatru yapvira. Sha kabla ya rahana djadiwaza, kabla ya rahana djadiwaza, samahani, ndo ukaya ye mwananyasi fundi watru Muhammad Ibrahim Kasim, yo nde ile kwamba mbugu, mbese wandru wamba djau shikomori mbugu. Mwananyasi Ustadh Muhammad Ibrahim Kasim, wakati yakaufanya ye mukaddima yahahe pvanu, yakauni présenter, haonesa ukaya ngaridjo udunga fundi watru Al-Faqih Abdurrauf. Pvo nge tsikandza nimshukuriye odjuhudi ze jitihadi zahahe, sha pvanu mndru mwendza jitihadi ye udjo uwewa, halafu nambe ukaya tsihusamihi, ha ukaya huwewa, wakati ikao ndo wanipara Al-Faqih. Ukaya hakika ye daraja iyo, iyo tsi daraja ikao tsi waswili, sha tsi ukaya karitsu tamani Mnyezi Mngu yariwaswilishe iho, na mimi mana nimsamihi ndo ukaya ngamdjoka ila dua yakauniombeleya Mnyezi Mngu yadjaaliye niwaswili ye daraja yahe mafukahau, insha Allah tabaraka wa taala, na pvangu ngamumwombeleyo dua hama nda iyo, insha Allah taala, Mngu yamwaswilishe ho djumwa iyo biidhnillahi alkarim. Sha hapvasa inu, bese ritsiparwa mafukahau, ba raha karidja waswili ye daraja iyo. Ntsuhamba ngasi hule, haukaya pvanu ngarirongowao, nasi ngarombao Mwenyezi Mungu ike ngurishilio izo ikao ndo rambao, na Mwenyezi Mungu yadje yarinike taufiki. Mwenyezi Mungu yaritsengeze rike karibu no wandru wao, insha Allahu Taala, biidhnillahi lkarim, hauhamba na urenda, insha Allah. Pveke wo mna Mbugu natsukandza nimtriye, he tasmiya iyo, wandru wadjoka iyo, watsidjo ishiya hama apvo, kweli risali waswili daraja hama nda izo, wadjo djise kwa usahunu, mwiso wadjo dja wahundru ukaya, pvala kapvatsi mba ndrongo, sha la dzina ritsoka uhambilwa ba. Pveke Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswilishe daraja iyo, insha Allahu Taala, na mimi ngamina yakini uka izo ndizo yakautarajia, ndo uka Mwenyezi Mungu yariwaswilishe daraja hama ndizo, ho handza hahe Rabbal Alamin, Allahumma amin. Sha izo nakandza nambe, hapvasa raha karidja waswili e makamu yao, sha Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswilisha, insha Allahu Taala. Naam, wo mna Mbugu natsukandza nimtriye odjumwa izo ikao ndo rambao. Ngariredjei harumwa e darasa rionese ukaya ya ilmu lmirath waonesa ze daraja zinu. Ngapvo iparwao ani hajbu, ani rionesa ze anwai za eze hajb, rionesa hirmani, rionesa na nakuswani, hama ndapvo raonesa inu hajbu bil ashkhasi, ani iyo ndi ilona ya hirmani, ilona na nukuswani. Lelo, e darsa yahatru ya lelo, ndo honesa ha ufupvi, inu hajbu hurman, ukaya inu hajbu hurmani, inu ngiyona namna nne. Ngiyona namna nne, e madjanyiso yahayo. Ngaridjo yaonesa pvanu, ngapvo mndru, ngapvo beya, harumwa e mawaratha wanu, ikayao wo uziya wandru, sha yo kemkinishiha wazilwa. Yao mabeya mayili basi, wandru ikayao wo uziya wandru, ani wo kwarithi kabisa madamu wandru wao ngwao yapvo, no wandru wao kwadjiuzilwa wakati utsoka wontsi pia. E wanu wandru hindrini, wanu ndo wababa, ani ndo wazaya ye mfu, ndo wazaya ye mndru yadja yahafa, wo mbaba hahe na mdzadze hahe, yo kemkinishiha wazilwa ke kwarithi. No wana hahe, ani karamba ndo wana hahe, wo nde mwana hahe mwanamme, hau ye mwana hahe mwanamshe. Yo kemkinishiha, ani usiha, yo kemkinishiha wandru wao wazilwa ke kwarithi. Harumwa inu iparwao hajbu hirman, yo kemkinishiha. Naam, eka ramba hajbu yapvo ngariziyao karitsuvumbua ze mawania, haukaya ze mawania al-irthi, rionesa ila, ani, ikhtalifiano wa dini, mndru yarahitswa, mndru ulo mrumwa, karitsuvumbua eze swifa izo zo ndraru. Izo pvatsina shaka, haina mndru tsuka yontsi pia, ulo na swifa ndzima harumwa ze swifa izo, ye karithi. Quelle que soit ye swifa yahahe yamtsengeza harumwa ye mirathi. Naam, ngapvo wandru ikayao wo uzilwa wakati wo kwarithi, no wandru wao wo kwadjiuziya mndru itsoka yontsi pia. Ewa wandru hindrini ilo beya dzima, nda wanu waparwao al-ikhwa li ummin. Nda wala wananya wahe mfu wa mdzadze mdzima bahi. Wandru wao yo mkinishiha wazilwa wakati waka kwadjiurithi, no wandru wao wo kwadjiuziya mndru tsoka yontsi pia ye mirathi. Naam, ngapvo wandru ikayao, wandru wao wo kwaziya mndru itsoka yontsi pia. Wo kwadjiuziya mndru itsoka yontsi pia. Sha yo mkinishiha, naam. Wandru wanu yo mkinishiha harumwa inu hirmani, yo kekiri waziye mndru, yo kekiri waziye mndru, yo kekiri wazilwa, tsudjuwa hata tsikandza nambe dje. Ngapvo wandru ikayao, wo udjuwa uzilihaniha, sha yo tsi hirmani, yo nukswani, sha wo kwadjiuziya mndru. Wo kwadjiuziya mndru, sha wo udjuwa uzilwa, sha tsi hirmani, sha nukswani. E wanu mbani, wende mndrumshe ne mndrumme. E mndrumshe ne mndrumme, pvatsina shaka, wo kwadjiuzilwa, harumwa inu hajbu. Hirman, wo kwadjiuzilwa. Allahumma wo udjuwa uzilihaniha harumwa ye nukswani, badala ya urithi ye nusu, e mndrumme, ye udjuwa hende harithi ye rubu, badala ya ukaya harithi ye rubu, ye mndrumshe, hende harithi ye thumu, sha yo kemkinishiha wazilwa ke kwarithi. Ngapvo wandru ikayao, wo uzilwa, na wo uziya, wo udjuwa uziya, wo udjuwa uzilwa, wao ndo wandru mawaratha wabaki oharumwa, ani, owandru rawavumbua pvanu. Rivumbua mbaba na mdzadze, rivumbua ne mwana mme, ne mwana mwanamshe, rivumbua wana wa mwananyahe mfu wa mbaba wa mdzadze mdzima, ridi rivumbua ye mndru mme, ridi rivumbua ye mndru mshe, halafu owandru wabaki yapvo, wo udjo uziya, wo udjo uzilwa. Halafu, harumwa miratha tsena, watukufu, owaheya mndru uparwa al-akh al-mubarak, owaha mndru tsena ukuparwa al-akh al-mash'um. Al-akh al-mubarak, ewe ndo mwedja, al-akh al-mash'um, ewe ndo mwedja. Akhu wo mwananya mndru, mwananya mndru ikayao mndru ngo mparo mwananya mndru wa baraka, sha ngapvo mwananya mndru ikayao mndru mpara mwananya mndru hama mwendza budja, hapvo koko ya hadja, e mwendza baraka ndo, weyi mwendza baraka weyi nde mndru pvoko, weyi mwananya mndru pvoko eka hadja ngena na mndru, mndru rithi, neke katsi yapvo mndru kadjadjo rithi. Sha ngapvo mash'um. Mash'um wo ndo i mwananya mndru ikayao, ingi kadjaka pvanu tsidjo rithi, sha pvo ya hadja, ani mwendza budja woyi hadja hatsongeza ndja rithi. Ani mana ramba mwendza budja nda pvukaya, nde namna iyo nge mash'um. Ngamdjo dja na mfano, na wo ndo mwiso wa ye darsa yahatru ya leo. Wo mfano wa woyi uparwa al-akhu al-mubarak. Al-akhu al-mubarak, woyi wo mfano nda unu. Woyi mndru yahafa, yarantsi wana hahe wayili wanawashe, hau wararu, hau wane. Harudi harantsi na mdjuhu wahahe mwanamshe, yazalwa na mwana wahahe mwanamume. Naam, halafu ngapvo ye mwana mma hahe, ani woyi mdjuhu wahe, mdjuhu wahe mfu yazalwa ne mwana hahe mwanamme, sha woyi mwanamme na wola mwanamshe. Halafu pvanu mwanamshe woyi nde udjo hamba ukaya e mwanamme woyi, woyi akhul mubarak, hoyi akhul mash'um. Ye hikaya mndru hafu, harantsi wana hahe wanawashe. Harantsi na mdjuhu wahe mdzima mwanamshe. Yazalwa ni mwana hahe mwanamme. Yapvo, wanawashe wanu wo urenga mafumvu mayili harumwa mararu. Ye mdjuhu woyi ye karithi mba hindru, ye karithi mba hindru. Haukaya ye mafumvu yawo yasa yahisa. Par contre, enge mwanamshe woyi haka mdzima, woyi mwana wahe mfu, hadjorenga e nusu, pvahe mdjuhu hadjorenga e sudusu, ridjo amba ukaya takmilatun li thuluthain. Hako wanawashe kawatsanganyangwa wendji na mdzima, wo urenga mafumvu mayili harumwa mararu. Naam, ngepvo nge, eza djiri pvanu ndini, eza djiri ndo uka wala wanawashe ngwao wayili hau wararu, yapvo warenge ila mba hindru ya lazimu, na ndeze thuluthaini, mafumvu mayili harumwa mararu, idhani yapvo, e mwanamshe ika woyi nde mdjuhu, katsurenga hata mba hindru. Sha hapvasa inu, ngena na mwana mma hahe. E mwanamme woyi, woyi mdjuhu hama ndaye, wo wayili wo wadjuhu wahe mfu, ula mwanamshe nge haka yeshe kadjidjo rithi mba hindru, sha pvanu hapvasa inu ngwadja mwanamme, mwananya, ikayao yeye mdjuhu wahe ula mfu tsena, yeye mwanamme, hazalwa ni mwanamme. Idhani yapvo wakati unu, ula mwanamshe ngudjo ka unda mba hindru, yo nde mana mwanamshe woyi, yapare mwanamma he woyi ukaya, woyi al-akhu al-mubarak, ndo uka enge kadjaka pvanu kadjadjo hundra mba hindru, hadjo dungu ende zahe, sha hapvasa inu pvo mwana mma hahe alo pvanu, ngudjo yandjo ho pihoni hahe, halafu warenge shabaki, halafu e mwana mma hahe naye wende wanyise, halafu yapvo, e mwanamme pvwatsina shaka yo urenga, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, pvahe mwanamshe harenge fumvu dzima. Idhani yapvo e masala yadjo heya harumwa sita, hapvo ko yapvo wanawashe wanu wadjo renga mafumvu mayili harumwa mararu, yapvo wadjo renga nne, halafu wanu wadjo renga mbili, hauka isho nde shabaki. Napvo hata kadjadjo tosha, hapvo nge lazimu masala yende hata 12, hapvo ko nge lazimu shila shabaki shanyisiye tsena harumwa mafumvu mararu. Namna ikayao ye mwanamshe ngudjo renga dzima, apvahe e mwanamme woyi mwana mma hahe yarenge mafumvu mayili. Idhani yapvo ha, e mwananya woyi hampara ibnu, woyi mwanamshe wahe hamba ukaya al-akhu al-mubarak. Yaani we, nde mwanama wa baraka, haukaya pvo yahadja hatsongeza tsi hundru mba hindru. Ehe, nge woyi al-akhu al-mash'um, za bari hindri. Al-akhu al-mash'um, mfano nda unu. Woyi mndru yahafa, yarantsi e mndrumme wahe, harantsi na mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, harantsi na mwananya mwanamshe wa mbaba mdzima, harantsi na mwananya, mwanamme wa mbaba mdzima. Ngamredjeyi, weyi mndru yahafa yarantsi wandru wane. Ye mdzima nde mndru mme hahe. Ye wa pvili, weyi mwananya, mwanamshe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Harudi harantsi na mwananya, mwanamshe wa mbaba mdzima. Harantsi na mwananya, mwanamme wa mbaba mdzima. Idhan yapvo ye masala, si hamba ukaya ye masala yapvo ngadjo wanyisiha mafungu mayili, yewo ye mndru mme ngudjo renga ye nusu, hapvo ko ye mndru mshe, ani ye mndru yahafa katsina mwana, yapvo ye mndru mme ye urenga ye nusu, halafu woyi mwanamshe wa mbaba mdzima, mwanamshe wahahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, harenge ye nusu. Yapvo woyi mwananya mwanamshe wa mbaba mdzima, ne mwananya mwanamme wa mbaba mdzima, ani kwanaka uhundra mba hindru. Kwanaka uhundra mba hindru. Idhan, yapvo woyi, mwanamshe woyi, mwananya wahe mfu wa mbaba mdzima, hamba ukaya, woyi mwana mma hahe woyi wa mbaba mdzima, hamkaza dzina linu hamba uka al-akhul mashtumu, woyi mwana mma hangu wa budja, ani wa shonga, ani wa pewu, haukaya pvo hadja hatsongeza ndja hundra mba hindru. Ehe nge ke mwanamme woyi kadjakaya, woyi mwana mma hahe woyi kadjakaya, ehe hadjo kahundru hindri. Naam, yapvo, wakati uwo, ani e mwanamme, e mndru mme, hadjo kahundru e nusu, woyi mwanamshe woyi pvahe, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, kadjadjo pvunguziza mba hindru harumwa ila hadjo hundra e nusu, sha woyi al-ukhtu li abi, hadjo hundra as-sudusu, hadjo hundra le funvu la randraru, takmilatan li thuluthaini, hapvo ko haka hwa urithi, naye ne mwanamshe, mwanamshe wahe mfu wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Na yeye mbaba mdzima bayi, na pvo wola haka urithi nusu, yapvo pvahe nguruthi ye sudusu takmilatan li thuluthaini. Idhan yapvo masala yadjo kaya sita, mafunvu yadjo nso mafunvu maradraru. Ye mndru mme hadjo renga mararu, yo nde nusu, pvahe mwanamshe wahahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima hadjo renga ndraru, yapvo izo ndraru na ndraru izo sita, sha woyi pvahe nge lazima ahundre le funvu la randraru, yapvo hadjo renga ndzima, idhan yapvo si hamba ukaya ala al-mas'ala ila sab'a. Yapvo masala kadjadjo kaya, kadjadjo nyiso mafunvu maradraru, sha idjo nyiso mafunvu mfukare, woyi hadjo renga ndraru, pvahe woyi yarenge ndraru, pvahe woyi yarenge ndzima. Idhan, yapvo ndo pvahanu ye masala yadjo kaya, yapvo ngapvo masala, harumwa ye mirathi tsena kwambwa, ani masala ya shiliya. Idhan, yo hambwa ka, ani wakati wo si hambwa ka ala masala, ani alatil masala ila sab'a. Badala ya mfukare, yapvo ya ndraru, irende ya mfukare. Yapvo ye hakika, ani ngaridjo hamba ka zawjun, kadjarenga nusu, nana al-ukhtu shakiki kadjarenga nusu, hauka pvanu nge ika sita, heni mndru adjorenga nusu. Sha randzi, ani ngurengo ndraru harumwa mfukare, na we ngurengo ndraru harumwa mfukare, yapvo hakika kadjarenga nusu, sha iyo nde namna e ilmu al-mirath yaonesa. Idhan yapvo woyi mwana mma hahe woyi, harende ukaya, huwa al-akhul mash'um, yeye mwananya, hapvo ko ye tsi mwananya wa mwema, hapvo ko pvo yahadja, hadja mtsongeza, kadjahundra mba hindru. Apvasa pvo yatsiyo, ngudjo hundra funvu la, ani, djomba la fukare, na pvanu inu sudusu, sha iyo sudusu ya ndrabo, haukaya ye ngurengo ndzima, harumwa mfukare, na pvo djomba iyo subu. Then, iyo nde namna ye masala yanu yaka ulazimu yafanyishihe. Idhan, yapvo riyono woyi poro al-akhu al-mubarak, ritsena riyono woyi al-akhu al-mash'um. Al-mubarak woyi hadja haka sababu, mwanamshe wahahe hahundru mba hindru, woyi al-akhu al-mash'um, woyi pvo yaliyo, hatsongeza ye mwanamshe wahahe kana kahundra mba hindru. Idhan, hata mpaka nda yapvo watukufu, yapvo riyonesa, ani, e masala yanu, e namna ya hijab ikofanyishiha. Yeka ridjwandza rifanye, wana matalazuzi, e namnadje mndru yakoziya mndru haka karithi. Wanazioni wa ilmu mirath, waonesa ukaya, heze daraja zila radja razamba. Ukaya harumwa e mirathi wakati raka uvumbua, ngaritowa wandru warandraru watukufu, ritowa mwanamme, ritowa mbaba na mdzadze, ritowa ye mwana hahe mwanamme, ne mwana hahe mwanamshe, ritowa ye mdrumme, ritowa ne mdrumshe. Ramba ukaya wanu, kapvatsi hijabu e baina yahawo. Yo kemkinishiha wafanyiwa hindru shiparwao, ani hajbu hirman. Ani kona ukiri wazilihani harumwa e mirathi. Kinyume rionesa ukaya ngo wandru wanu watsanganya wontsi pia, e mawaratha, watsanganya wontsi pia. Ro wanaume, ro wanawashe, wandru wadjorithi ndo wandru warandraru wanu rawavumbua, wo mbaba, wo mdzadze, wo nde mwana hahe mwanamme, wo nde mwana hahe mwanamshe, wo nde mdrumme ne mdrumshe. Na pvo hakika wadjorithi watsanu, hauka pvo yahafa mdrumme, hau yahafa mdrumshe. Idhani yapvo ngaritowa mdzima harumwa wanu wafa, yapvo wabaki ndo watsanu, watsanu wao ndo wadjo rithi, wandru wabaki yapvo kwadjadjo rithi. Ehe, rionesa ukaya e wanu wandru wafiwa, pvuko ilazimu warithi, e pvanu za barindi wakauzili haniha. Rionesa ka harumwa ilmu mirath, ngapvo wandru waparwao wandru wendza mvu. Ngapvo wandru waparwao wandru wahuu. Ani, wandru wendza mvu, yo nde lugha ya kishikomori namna ridjo amba, haukaya, si wamba ukaya, woyi hazi yawo ikatsurithi, na wo swifa ndzima, swifa ndzima ili, wetsomba mwana, waramba mwana, hawe mdjuhu, idhan, si wamba ka far'ul warith. E far'ul warith wo ndo hini, wao ndo wana wahe mfu. No wana wahe mfu, wao ndo wana hahe. Ya wazaya mwili, no wana wazalwa, no wana hahe wanaume. No wana wazalwa, no wadjuhu wahahe wanaume. He namna iyo. Wo za bari ndini, wo, e namna iyo ndini, ngaridjo amba ukaya e ma far'ul warith, far'ul warith, eka wo ifundi Ahmada Ahmadi nde hafa. E far'ul warith wa Abduraufu, eka Abduraufu katsi yapvo wo Shukuri, yeka ya Shukuri katsi yapvo wo nde mwana Shukuri mwanamme, idhan wao wontsi pia wo parwa far'ul warithi, e mana navungwa Shukuri na tsuvungwa Faiya na Rushudi ndo ukaya wao kwatsina wana raha, tsika uvungwa we ulo na wana ili ritaradidi. Hapvo ko, o wana wa Shukuri wanaume, hau wana wa Shukuri, wao ngwadjo uvungulwa na Shukuri. Na Shukuri ngudjo uvungulwa na Abduraufu, na Abduraufu ngudjo uvungulwa na Ahmad Ahmad. Kinyume yaho wana wazalwa, wanashe Abduraufu, wana hahe, anu wanashe hahe, basi wana wazaya, wao ngwadjo uvungulwa na Ahmad Ahmad, wao ngwadjo uvungulwa no wa baba hao, no wa baba hao, no wa baba hao, wa hakadha. Idhan far'ul warithi, nda wala, sho wana wao, wana wao, wazalwa ni Ahmad Ahmad, ro wana washe wanaume, wao far'ul warithi. Sho wadjuhu, wadjuhu wadjo uvungulwa, ndo wazalwa no wanaume. Wadjuhu wadunga yapvo, ndo wadjo zalwa, ndo wanaume, wazalwa no wanaume, wa hakadha. Yo nde paro far'ul warithi. Basi yapvo, ye hikaya Ahmad Ahmad yafu, Abduraufu nge yapvo, Shukuri nge yapvo, Shukuri kana udjuwa urithi, e sha mziya inde, sha mziya Abduraufu, sha Shukuri wo far'ul warithi, Abduraufu wo far'ul warithi, naam, sha Abduraufu wo a'la, au aqwa minhu. Wo ngena mvu wa naye, haukaya wo nge karibu ne mfu, par rapport naye, par rapport naye. Idhani yo nde namna. Yapvo walo dingoni mwangu, yapvo mdjo waziya, tsi nda wala raza wale mbaba mdzima, ndo wana wazalwa no wananyasi wao, kwana udjuwa urithi, na apvo sisi ngasi yapvo. Dje namna ya ukaya, ye hikaya wa baba hatru ngwao yapvo. Wabaya hatru ngwao yapvo. Yapvo wabaya hatru kwadjo djuwa urithi, na wontsi pia uparwa usulul, ani min aslil, al aslu min al warth. Wo aswili, sha ngapvo walo karibu hanao, walo karibu hanao, bado wa baba. Halafu wabaye, wao ngwadjo uka, sha nde kwa baba, kawasi ndo wabaye wao, wadjo udjuwa undjia, wandjia harumwa ye mirathi. Naam. Epvo nge apvo rikandza rambe ukaya, apvo ngapvo mdru paro aqwa, ngapvo mdru paro ka a'la, ani aqwa daraja, au a'la daraja. Iyo ndo namna he, e mirathi. Basi pvanu heni mdru ulo na yapvo owadjuhu kwana udjuwa urithi no wana ngwao yapvo. Yapvo owababa kwana udjuwa, ani owana. Wadjuhu plutôt, kwana udjuwa urithi no wababa ngwao yapvo. Pvala rivunguwa harumwa mawaratha, rivunguwa al-akhu shaqiq wal ukhtu shaqiqa. Wa ibnu al-akhi shaqiq, wa bintu ibnu al-akhi shaqiq. Idhan, wa ibnu al-akhi shaqiq, kana udjuwa urithi, na pvo al-akhi shaqiq nge yapvo. Rivunguwa al-ammu, na ibnu al-ammi, yapvo ibnu al-ammi kana udjuwa urithi, na al-ammu nge yapvo, al-ammu kana udjuwa urithi, na pvo al-akhu nge yapvo. Idhan, he namna ila ikao ravunguwa tartibu, yapvo ye ulo dingoni mwa wala rawavunguwa, yapvo ngutso zilwa kana udjuwa urithi. Idhan, iyo nde inu rakamba ukaya, ani wandru ngwa, ani wandru wanu, wa, ani ngwauna inu iparwao, ani hajb, ikayao ngiyo hirman, zamani hindri ilo hirman, ani wazilwa, mzilo wa basi uka kwana urithi, hapvo ko wowo, ngwaona wandru, ikayao wawatrendea, wao lazima warithi. Ika wala wawatrendea kwawasi, yapvo ngwadjo urenge badala, sha wanu kwana udjuwa udungana, he namna iyo. Naam. Na pvo rionesa, harumwa kaida, raonesa pvanu ukaya, أي من أدلى بوارث, heni mndru ikayao ngena relation yahahe, ani, haka udunga dingo la mndru, nge ya wasuli ye mfu, حجبته تلك الورث, yapvo ola waka udunga le dingo lahe nge wasuli ye mfu, ika nge yapvo kuna udjo urithi nawe naye, yapvo ola ngudjo huziya kuna urithi, yeye nde udjo enda, yende yarithi. Ngamtaraji ukaya sontsi piya ridunga we darasa relewa, na no wadjuka widunga, insha Allahu Taala, na yapvo ngamkazo yapvo, ika ngapvo suala, halafu riuzisane, وجزاكم الله خيرا. بارك الله فيك يا شيخنا، جزاك الله خير. Ya hakika, darasa yende baike wakati mshashi sha ima ya hakika manfaa ya waswili, insha Allah. Khasatan masala yanu ikayao, yo, wandru kwado ya ishi haku, al-akh al-Mubarak wa al-akh al-Mashkum. Yaani hakika yanu unu mlango waka muhimu wandru wa utwariki mbapvi. Fundi ridjiliwa ni baadhwi za masala, nasi ngaridjuzao waangalizi watukufu waka apvaha inu si ubuwa mlango wa masala, na mndru ikao ngena masala harumwa ye mirathi yadjuwe yauzise harumwa commentaire, nasi yo udjibulwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Fundi ye suala ikao ndo yaridjiliya apvaha inu, iridjiliya irambiya ukaya oyi mbaba yapveha ye mashtaka yahe harumwa ye darasa ya mirathi. Mbaba woyi ngwambo ukaya, kiswa yahe hamba, riyambe baanda yapvo ruse suala. Mbaba ngwambo ukaya haza wanaziwana wayili wanawashe. Wana wanu wayili hawangaliya, hawalele, hawafanya haina ndrongoo za bidi, mbaba yafanye wanahe wontsi piya. Hawasomesa, hawalele malezi ya kiislamu. Ya imma, hashindwa ne wa Farantsa, haune, tsi ndo wa Farantsa, nde kikomori rifanyao harumwa wa Farantsa, awandzihwa madzina, eka tsi nde dzina lahahe, harumwa e makaratasi hawo. Sha zinka zidjatsongeza ikele weyinu kwatsudjuwa ka wende mbaba hawo, ngwaenshio pvwadzima yende yawalela. Zidjiri pvanu ndo ukaya, wana wanu baanda wahuwa, wende walolwa ni wandru waume watsoma Isilamu. Naye haka hawa interdise ya uka haina mwana hahe udjololwa ni mndru mme utsi mkomori, yapvo ze ndrongoo zahende naye zitsaziunguha. Ya imma wanu walolwa ni wandru waume watsi wa Komori, warudi watsoma Isilamu. Mbaba ngwambo ukaya yeye tsi nde yawambiza, wala kadjatowa amri wambiziwa. Wakati nda wo uwo, imma mdzadze hawo nde yawahimiliya walolwa. Halafu hakautsaha, yeye hakautsaha ho usiu, ikaya ndo yalo nuwo, ye suala nda yinu. Ho usibabu ndo usiu, no utukivu ya ukaya ngudjuo ukaya yo tsi ndola ya imma apvo ngapvwadjiri uzina, yo, naye katsiradhi, naye kadha, pvenu milango iyo yontsi piya, hau hadjandza pvenuliwa, nono ndo milango iyo yontsi piya, sha khasatan, ndo uka yeye hadjohandza yaziye wana wanu watsi mrithi. Wandzo yandzihe waswiya, ya ukaya o wana wanu watsirithi mba hindru yahe. E suala idja pvanu. Ye harumwa Usilamu ngaumnika uhaki yaziye wana wanu watsihundre mba hindru hahe, baada ya umfo wahahe, holiho nda zinu wafanya, no uhara wa ukaya ika hado hufa ngwadjo urenga ze mali zahe, wende waenshi nda unu wandru waume wa haramu wanu, heli ikayao ndo ya djeleza. Iyo nde suala ikao iri waswili handani, fadilatul ustadh. بسم الله وبه نستعين. Ngaridjo pvapvatsa ho djumwa ze akili zahatru, ha uri mnduwe mbapvi, ha upesi, kiasi idjo shinda iridjiliya, ha hudjibu ye masuala yanu. Handani ya, iyo nadjuwa, hau iyo nesheleyao, Mwenyezi Mungu nadjo andika mwesheleo ndo, ndo uka ye ndola ya mwanamshe Isilamu na mwanamme utsi Isilamu, quelle que soit ye dini yahe, iyo kayambwa ndola. Iyo kayambwa ndola. Sha yeka wafanya ndola, yeka wafanya ndola, yapvo ngamdjo hamba ukaya, yapvo wana wanu, ika ngwaatarifu uka pvanu wafanya ndola, yapvo wana wanu, yapvo wasa waroha harumwa Usilamu. Ika wo ngwaamini uka pvanu wafanya ndola, ha ukaya Usilamu ndo wariharaza. Usilamu wamba mwanamshe Isilamu ye kadji ulolwa ni mwanamme kafiri. Quelle que soit ye dini yahe. Kinyume yaho wanaume zisilamu, wanaume wa Isilamu, wo udjuwa ulola mwanamshe Myahudi, hau walola mwanamshe Mnaswara. Mbedje ilo, Mwanamme Isilamu. Mwanamme Isilamu. Ye udjua ulola Ahlul Kitab. Ye udjua ulola mwanamshe Myahudi, hau halolo mwanamshe Mnaswara. Sha mwanamshe Isilamu, ye kadji ulolwa ni mdrumme utsi Isilamu, quelle que soit ye dini yahe. Baishe wanawashe ngwadjukamba ukaya sha pvo nyinyi wanaume apvo mtsoka ubuliwa mfanye izo mwandzao, she yaribuliya rifanye izo yandzao nde yariumba. Yaribuliya rifanye izo nde yariumba. Ne hikima yende udjuo. والله أعلم وأنتم لا تعلمون. Hauka ye aghlabu ya izo mba ndrongoo wanadamu watsongo fikiri, sha Mnyezi Mungu nde udjuo hikima. Uka ye aghlabu mwanamshe haumbwa yadje yadunge ze amri zahe mdrumme hahe, yapvo ndo yakambwa mwanamshe, twa, haumbwa yadje yadunge ze amri zahe mdrumme hahe. Ipvo nge yapvo yo ukanyangu, hukaya mdrumme Isilamu, wandzo ye dini yahe, ika halolo mwanamshe Myahudi, homwambiya, yadje yarende Isilamu, ika halolo mwanamshe Mnaswara, yamwambiye ukaya, ndzo urende Isilamu, na iyo yo nyangu mwanamshe hodunge fikira yahe mdrumme hahe kangu mwandzo. Ama mwanamshe hofanya tartibu hata yatowe mdrumme wahe oharumwa ye dini yahe, yamredjeze harumwa ye dini ya Kiislamu, yo ndziro. Niyo mkinishiha iketsi djao. Sha baishe ngazidjoka ukiri. Sha baishe ngazidjoka ukiri. Kena ye ndola kedjaswi. Ye ndola kedjaswi, madama ye mdrumshe Isilamu, ye mdrumme kafiri. Bainge wafungu, ye ndola iyo, wadja wasilimu, ye mdrumshe hadja, ye mdrumme hadja asilimu, baada yahe ndola, yapvo yo ulazimu wafanyiwa ndola nyindrwadji, hauka ila yafanywa handani ila kedjaswi, hauka ila ya mdru Isilamu yakaulolwa ni mdru kafiri, yapvo ndola iyo kedjaswi. Na haina mdru yafanya ndola iyo, nge lazimu yaredjei lelo yadje yafanye ndola iyo. Nge lazimu ye mdrumme yasilimu, yarendehe Isilamu, nge yadjuwe yalole mwanamshe Isilamu. Epvo nge eka wana wanu, ngaredjei harumwa ye suala hatru. Eka wana wanu walolwa ni wandru waume makafiri, watsozi Isilamu, yapvo ye ndola iyo kedjaswi. Ye ndola iyo kedjaswi. Ye hikaya wanawashe wanu, ngwaamini uka ye ndola yahawo inu iswihi, yapvo wahalalisha ma harrama Allahu, neka wahalalisha ma harrama Allahu, yapvo warendeha makafiri. Yapvo warendeha makafiri. Eka ngwahalalishao, Muhammad ngodjuo pvamwedja nami, ukaya honwa mvinyo, ilo dhambi. Sha mdru karendeha kafiri. Sha henu wakati mdru yaamini uka ye mvinyo ila ila halali, yapvo mdru arendeha kafiri, liannahu ani ahalla ma harrama Allah. Na haini mdru yahalalisha no, ika Mwenyezi Mungu haziharamisha, tsi nde kazifanya, nde hazihalalisha. Yapvo eka wanawashe wanu ngwaonesa uka ye ndola yahawo inu iswihi, yapvo wahalalisha ndrongoo ikayao Mwenyezi Mungu haziharamisha, yapvo warendeha makafiri, yapvo mbaba ketsina haja hentsi waswiya, hauka eka wanawashe wanu wafu harumwa ze ndola zinu, watsina uka wandru waume wanu wasilimu, yapvo kwana udjo humsilimu, hauka pvo wakhtalifiana dini. Hauka kwana udjo humrithi. Kwana udjo humrithi, hauka pvo wakhtalifiana dini. Na mimi ntsu uswiya ye mbaba woyi yahentsi waswiya. Hauka ye Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya wana wanu waredjei harumwa ukofu hawo. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, yawanike daraja nkuu hana inu, na ndo henda mbio hata wasilimishe wandru waume hawo wanu, sha eka wasilimishe wandru wanu, nge lazimu warudi wadje wafanye ndola nyindrwadji hauka inu kedjakiri. Inu kedjakiri. Sudjuwa karelewana, hau yeka karidjelewana, bese yeka karidjelewana, bese suala ngedjo. Wewe kahwelewa, Ustaz Muhammad, ani, wasina shaka na mamdjo kaya, ani, ntsuandza na benda ya wesha, wewe nde udjo shinda udjuwe ke mdru uwo ya usele suala, ngudjo elewa, udjumwe kiasi ilika undo rahamba, hau yeka baba kimbano ngo, yaka ulazimu riyambe, ngodjo djo uyamba, no elewe, izo rakandza rambe. Naam. Hakika ni fundi uvumbua nukutwa ya ushangaza, nende mndru yalolwa, ani, mwanamshe yalolwa ni mndru tsi Islamu, ya intakidi ya ukaya bale ndola yahe ila ikiri, e mndru haro harumwa Uislamu. Naam. Ledza ha. Iyo ntsunyanyara hata, liannahu ahalla ma harrama Allah. Ledza ha bo fundi. Ntsudjuwa, Mwenyezi Mungu nariponesha shalo, annahu ahalla ma harrama Allah. Na haina mndru yahalalisha, haina mndru yahalalisha ndrongo ikao Mwenyezi Mungu haziharamisha, ngamina yakini uka mwanadamu utsi Islamu. Mngu nahifadhwi umma wahatru kamwe wapvendze. Ye hautsaha rinyenyeze ndrongoo ndro pvanu, ani omnye wahe suala wahusu ye mirathi, ndo ukaya ye mbaba woyi, eka wana wanu watsorenga, yani, watsorenga ukaya pvanu ngarifanyao ye demokrasi, sha kwatsutsaha wadjuwe rai yaho Usilamu harumwa ze ndrongoo zinu. Ka pvanu, apvaha wakati ubadiliha, si rilolana, no wariza wake radhi, sha sisi yo ketsuri, yani, mwana ngurudjo hamba ka inu ketsu ntaabisha, reka leo inu, zinu kikiri, hau kedja kiri, Usilamu kubali, kedja kubali, muhimu, wala wawaza wakubali, wabuliwa ngwaenshi uhe liberté yahao. Sha i hakika, suala pvanu. Yeke mbaba woyi haziya ye mirathi. Biragmi ya uka wao kwatsutsaha wadjuwe rai yaho Usilamu. Idhan na ushinda rabe ukao, yapvo wakufuriha, kwata kufuriha harumwa ye falsafa ya uka wanu waamini, ani wahalalishe zo Mwenyezi Mungu yaharamisha. Sha ni kwatsutsaha wadjuwe rai yaho Usilamu harumwa ze ndrongoo ndo wafanyao, o muhimu hao ndo ukaya, wazi. Eke mbaba woyi, ani, eke djo kiri mbaba yaziye mwana yatsirithi. Hau yaaswi amri yahe harumwa ndrongoo muhimu hama nda zinu, zikao zishiliya mpaka harumwa Usilamu, katsa izo ngazo usudisha daraja ya uka zitowe mndru harumwa ye dini yahatru. Pvala wakati naka utekeleza le djawabu langu tsamba ukaya hata mimi ntsusu ya mbaba woyi yafanye wasiya. Ika eze ndrongoo mbaba woyi zimtaabishao ndo hufa, ika hado trende wana wanu, wana wanu, wadje warenge ze mali zahe. Ntsuhamba mbaba yazifanye. E mana nahamba ukaya yatsizifanye ndi, ndo uka pvanu déjà wowo, e namna waliyo kwana urithi mbaba. Wana wanu, kwana urithi mbaba, ika ngwaamini uka ze ndola zahao zinu, walolwa ni wandru waume makafiri, wandru waume ikayao ye dini yao tsi le dini ya kiislamu, ika ngwaamini uka ze ndola zahao izo zikiri, yapvo wana wanu, wo tsi zisilamu, yapvo kwana urithi mbaba woyi, hukaya mndru isilamu ye karithiwa ni mndru kafiri. Epvo yapvo, ani, hwandziha kudjandziha, kwana umrithi. Ne makosa, eka mathalani lelo, mbaba hawatrendeya, wana wanu ngo makafiri. Mathalani, Mwenyezi Mungu ngudjuwa uko wa ika Mngu apvendze. Aisha ika, la qaddar Allahu, hatsotrendeya hafura ha wana wanu wadjasilimu. Wana wanu, kwana udjuwa warithishiwa, ika watsona kano, sisi ngaridjo rarenge ze mali zinu ha nvu, djeheli renda radjitsahisha wandru waume ha nvu. Hama, ngaridjo tsifanya ha nvu, yapvo iyo dja mndru enda fundze banki yarenge ze mali za wandru ha nvu. Kaye sirikali mfungu, mfungu kedja mfunga bayi. Kaye sirikali nge mrao, yapvo nge mrao. Sha wana wanu kwana urithishiwa, pvo nge mimi tsikandza nambe uka mbaba, tsikane harara upande uwo, kangurele uka ze mali zahe, ngazidjo za hizo, ze mali hizo, izo kazina umtra mroni, hasibabu ya uka wao wazirenge ha nvu wazibi. Sho wana wao kwana urithishiwa ni mahakama ya kiislamu, madama wandru waume hao makafiri, pvao makafiri warithi ne ndola iyo. Subhanallah. Marahaba. Suala ya pvili, ba hakika e suala i waswili, insha Allah taala. Nasi profite harumwa ze mimbari zinu, rongozo wanasho hatru, ikayao ngwafanyao mikataba ya ndola, ndaona wandru ikao kwatsi maisilamu. Wakati wendao, wende wabadili le dzina, wakati wende wapveha misirini, wapvaa nguo za shikomori, wende wandjio misirini, wakantsi pvala, na wo hakika ngwadjuwao izo hadisi hondani, ya uka pvale mndru ola kadjasilimu, ha ukweli, wandru wenda kantsi harumwa ye zina izo, hautsa zinu, eka leo mndru akudjikubali, eka pvala mndru afanya ndola, apvo mndru aroha harumwa usilamu. Mwenyezi Mungu nahifadhwi ze famille, ya uka ze famille pvazo, zitsindjie harumwa, omuhima uwo zaroha harumwa usilamu yapvo tsena, ukaya wa kiasi za uka pvala wafanya za halal. Allahul musta'an. Ala kulli hal, Ustadh Muhammad, naam. Ustadh Muhammad, tafadhal. Tsikandza unipve dakika. La, tafadhal, tafadhal. Nifanye tawdhihi harumwa masala. Naam, naam. Pvanu idjo kiri wana hatru ike kwatsudjuwa ye hukuma. Idjo kiri ko wana hatru kwatsudjuwa ze hukuma. Za ukaya mwanamshe isilamu yeka djiulolwa ni mwanamme utsi isilamu. Hapvo ko uno mwanamme hawo, mathalani halolo mzungu, ani, hau halolo kadha, halolo kadha, pvangu uno kaya, no, yeke wola kadja tsufanya, wola fanya, wola kadja fanya. Donc, iyo hukuma nyindrwadji, yauka woyi mndru mdjinga, yafanya ndrongo yatsozidjua. Iyo hukuma nyindrwadji. Sha iyo rakandza rambe, ndo ukaya ngarambilanao sontsi pia. Ngarambilanao sontsi pia. Ukaya ye ndola ya mwanamshe Isilamu yatsanganyiha na mdrume utsi Isilamu. Iyo tsi ndola. Iyo tsi ndola, oharumwa ye sharia shahatru sha kiislamu. Naam. Iyo tsi ndola. Iyo nde hukuma ya handani ndo uka ndola iyo, iyo tsi ndola. Iyo rambo ndola, mwanamshe Isilamu yatsanganyiwa nena mwanamme kafiri, utsi Isilamu. Iyo tsi ndola, harumwa Usilamu, Usilamu kotsu kubali uka iyo ndola. Ritimizo upande uwo. Ritimizo upande uwo. Naam. Naam. Ye ikaya mwanamshe Isilamu. Mwanamshe Isilamu yalolwa ni mndru utsi Isilamu. Naye ngudjuo ukaya mwanamshe Isilamu yeka lolwa ni mndru utsi Isilamu. Sha ingu amini uka ndola yahe iyo ikiri, yapvo mwanamshe uwo harende ha kafiri. Muhammad yani tsikandza wandru welewe ndo ndrongoo, tsi ndo tsoka mndru halolwa ni mndru kafiri. Eka ngu amini uka ndola iyo ikiri. Ikiri. Naye haka udjua uka ndola mwanamshe Isilamu yeka lolwa ni mndru kafiri, idhani hama pvo ngu halalisha ndrongoo ikaya Mwenyezi Mungu haziharamisha, yapvo harende ha kafiri. Taban, naam, wadhih. Sha ika ye ngu amini. Ukaya, mimi ngamdjuo uka ndola inu yo kekiri. Ika ye ngu amini uka ndola inu yo kekiri. Ne ndola nafanyiwa yo inu, inu kedjakiri. Sha inu mwaye yahandza nibaki na mi ne mdrume woyi rike libre. Ngu amini kapvo habaki harumwa zina, yapvo kadjarende ha kafiri. Apvo ngutsongo fanya zina. Apvo ngufanya zina. Ngudjoka ukafiri hando kwa zindrwadji. Ngudjoka ukafiri hando kwa zindrwadji. Sha pvo yeye ngu amini ukaya, pvanu tsibaki harumwa zina. Sha wo Usilamu hatru kodja kubali ye ndola inu. Sha ngamtso baki harumwa mba mafitsi inu. Be mdrume, be mwanamme woyi ngamwandzo. No apvasa inu heli riliyo. Ngasi libre kapvatsi mndru ritabisho. Ngono, ngamtso baki harumwa mba pvumba ya ndrabo inu. Sha mi ngamdjoka zinzina, pvo nge yapvo habaki harumwa le dhambi lahe la zina, yapvo kadjarende ha kafiri. Yapvo kadjarende ha kafiri. Sha heyina mndru ikayao ngu amini uka ila ndola yakiri. Yapvo baishe tsi nda wala waili, baishe tsi nde mwanamshe ola, ne mwanamme ola, na pvwatsongo ha mndru mdrwadji mahala. Yadje ya amini uka ye ndola yahe mwanamshe Isilamu ola, ne mwanamme kafiri ola, ila ikiri, ila ikiri, yapvo mndru wo ndo harende ha kafiri. Yapvo na tsena ngapvo msikini wa ukapvo ngudjoka ufaza, ngudjoka uhukumlaza wandru. Ngudjoka ufambu. Ngudjoka ufambu. Ngudjoka uprofite, ngudjoka uprofite, nambe hadisi tsiyo ya mwanamshe wangu Muhammad Baghawi. Hamba ukaya, aparambia marehemu Balera ukaya, wewe nde mndru wa mwiso nyuma za hau uka undja mbepvoni. Ukaya wewe ngudjoka ufaza haho rudufe na za wandru. Uka wanu kautsofaza, kautsonda hukumleza haho bahi, idjo kiri rihusikiniye, rihusikiniye, si Mungu. Idjo kiri rihusikiniye, wende una kabula babi. Sha, ngwandzo lwangala na za wandru, ufaza wandru na za haho, apvo wewe nde wa mwiso. Almuhimu amkubalia kakudjoka nda mbepvoni. Sha ndo harumwa wandru wa mdjini, ndo wandru wa mdjini, sha pvo bese ngudjo trenda wandru wa kwatsi, wandru mahala mandru wadji wa mahala. Ngepvo nge, yo fikira madi hadisi. Ye imani, Ustadh Muhammad. Esha ka ukufurisha, e mndru udjoka ukafiri hapvanu, ngudjoka ukufuri haza pvali ndeni, ndo uamini ndrongoo za haramu uka zo halali. Naam. E mwanamshe hatru Saudat Abdurrauf, arandishiya pvanu kapvanu hamwilo na mbaba, ndo uka ngudjo ko mahala yaliyo, sharia sha kinaswara ngashidjo urithisho wana. Reka handziha, reka kadjandziha, reka wakufuriha, reka kwadja kufuriha. Sha pvanu muhima ulo na mbaba ndo uwo, ndo uka pvanu, owana wongo waraswire, ho mahala waliyo hunu, huka wongo wadjo urenge mba ndo. He shila sharia sha ho mahala waliyo, wabese bade kamba bange namna wana, mna shiunga hula Komori, ambese ndo tsodjorenga sha, eze mali zilo hunu Ulaya. Mwenyezi Mungu narihifadhi, insha Allah Taala. على كل حال، أستاذنا الفاضل، جزاك الله خير على هذا الرد. Suala ikaya ondo ya, ndo yadunga pvanu, ngeonesao ukaya apvaha inu mbaba hafariki, nasi ngasina mikontsi ya kihatru ya kikomori. Mikontsi ya kikomori ya kihatru, si ufanya hitima, si ufanya tahlil. Baada ya ika mndru hafu. Wadja wanazioni waoronesa ukaya izo ndrongoo zinu, zinu bid'a, kazitsundjia harumwa, kazitsi harumwa Usilamu. She suala ibakisha pvanu. Apvaha ye mali ikayao nde mfu ya ihantsi. Nasi rambilwa ukaya من بعد وصية توصى بها أو دين. أو يوصي بها أو دين. من بعد وصية يوصي بها أو دين. Ye suala ibakisha pvanu. Wakomori wa intakidi ya ukaya ye tahlil, ye riyadi mndru arenga opvala ila mndru ngu paro. Baada yapvo, siku yadjo hufa idje iliwa, leo inu hafu. Ye mali yahe ibaki. Ye mali inu ngedjisiwao ifanyiwe tahlili, ifanyiwe hitima, ihulwe ntrende, ifanyiwe zila zontsi pia. Ezila ngaziwao harumwa ze tajihizati zahe mfu, ngeidje yanyisiziwe emawaratha. Hau zila kazitsundjia wala kena ukiri warenge ze mali izo, wazanyisize zila, ngebidi uzanyisiziwa emawaratha. Marahaba mendji. Yapvo, handani ngamwandzo nikubali Ustaz Muhammad. Nitsoamba mba ndrongoo, odjumwa saudati ya baba ndrongoo pvanu, nitsoamba mba ndrongoo bashi mabintiti. تفضل، خذ راحتك. Handani ndo mbeshe nda marahaba, jazakallah khair. Ndudi nambe ukaya pvanu, madama ika mbaba ngudjo izo, yapvo ndo upveza haraka, yarenge ze mali zinu, yazidunze ndzia za kheri, yazidunze ndzia za kheri. Naam, kabishe uka Ibn Mas'udi wakati au enda swahaba, hakaudjiliwa ne hufa hahe kadjaka na mndru wa mrithi, itso mwanahe mdzima mwanamshe. Halafu hamwambia Mtrume ka, أفتصدق بنصف بمالي؟ Hamba ka ashe, tsizifanya. Hamba ka بثلثي مالي؟ Mtrume hamba ka utsizifanye. Hamba ka بشطر مالي؟ Mtrume hamba ka utsizirende. Hamba ka بثلث مالي؟ Hamba ka ثلث والثلث كثير. Uko ndo pvanu, uko wanazioni, harumwa kaida warenge الثلث والثلث كثير. Nge, Mtrume hamkubalia, hari hamwambia ukaya, horantsi wana haho matajiri, yo bora, hana ho warantsi mamasikini, wadonyongwe mihono, wambia wandru kana mripve. Sha, Mtrume kamba Waislamu na Waislamu. Uka wanu, usharia sha kiislamu shiwazia, watsirithi. Nge mimi ngamwandzo nambe ukaya, ika mbaba hala hidhi. Harongowa ye namna ikao ndo lazimu yarongowe kadjaishiliwa, mbaba katsina mndru wa umrithi, itso ndo wana wanu. Ipvange mbaba haumbese, eza lazimu mbaba ndo upveza haraka, yarenge mbeza zindru zinu, yazipve we mawaratha wahe wabaki, yo naswaha, yo naswaha, yazirumie, hainu hadithi, saudati ya mbaba kaya, epvo ko, wanangu wadjua ukaya ka mbaba hafu, ramwandza, reka kamdjandza, e sharia sha kiulaya ngasho renga shiwanike. Ika ngawe iyo, yapvo djitapiliye bo mbaba, ka iho Ulaya, djitapiliye ba kweli, iho wana, wawatabaishe wende uharaka na ukiri. Mbaba nge Ulaya, naam. Mbaba nge Ulaya, fi'lan. Iyo kena ukiri, yeye ngudjo sharia sha kiulaya. Sha isho rakambia mbaba pvanu, nde sharia sha kiislamu, ke sharia sha kiislamu, kashina uwarithisha, yo, ndiyo, mna bubu na kanzani mwangu. Djo, suala wanu zisa pvanu apvasa, Ustaz Muhammad. Naam. Naam. Tsikandza nambe hadisi. Naam. Naishi ya nyumeni pvanu mahala. Ya mndru yakahamba ukaya, nyinyi wanazioni, ngamtsongo hamba ukaya ze tahalili zinu bida. Na pvo wababa hanyu wakana muo, wakahenda harumwa ze tahalili zinu, wende warenge zira djana izo, ne 200, ne 500, webalia we roho za hanyu, wedja wehulazi, we pia mwehila. Kamdje paro wambia hukaya zo bida. Hata apvasa inu wafu, hata apvasa inu wafu, ngamwandzo mwambe zo bida, sha kamtsonda mwalipva zila 200 za wandru, wandru wanu, wado zirenge. Mtsidjofanya. Ngepvo nge mtsidjofanya, ni, bien sûr, yo ndiyo yakandza yambe. Mimi tsikandza nambe ukaya, yo nde fikira yahaho, bo mwanama, watekeleza zinu izo, yo nde fikira yahaho. Nana zindji zafanyishiha, pvoko uwo hakauzifanya, haizo yeye hakauamini. Mimi ngamina izo ndjo ufanya, haizo mimi niaminiyo. Yeye, mbaba hangu, Ngena izo yakaufanya, yakauziamini, yakaufanya. Zinifai, kazinifai, yo tsi problème yangu. Mimi ngamdjofanya izo mimi niaminiyo. Na zifayo wana hangu, zitsiwafai, yo problème yao. Sha ye hangu, ngamdjofanya izo mimi niaminiyo. Donc, yo tsi lazima ndje nifanye izo mbaba hangu yakaudofanya, yakauamini, mimi nadja ntsozi amini. Nge ika mbaba hangu yakaudo ende renga mapesa tahalili. Haka hwenda pvo kaburi dju, hwenda pvo fanya ndrongo kadha kadha irenga. Sha izo yakauzifanya apvo yakauamini. Na zindji yakauamini, yakaufanya. Mimi pvo nahadja ntso amini, ntsina ufanya izo ntso amini. Na zindji, kukadja kauzifanya, hapvo kukadja kauziamini. Mimi pvo niziaminiyo, pvo nahadja nitsofanya. Donc, c'est pas forcément nifanye zila mbaba hangu yakaudofanya, hau nirentsi izo mbaba hangu yatsuka uzandza, c'est pas forcément. Inu dini, haina mndru ngudjo kauzisiwa, haina mndru ngudjo kauzisiwa zahaye. I Qur'ani irambia, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Pvaliwa ihsani hatru no baba hatru tuambie. Sha i Qur'ani tsena irambia ukaya, وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Hamba utsiwashiliye harumwa izo ikao kizo na makosa. Mnyezi Mungu harudamba ka إلي مرجعكم. Rawi rawu ngamdjo unredjeyi, فأنبئكم بما كنتم. Haina mndru ngudjo lipvwa izo ikao ndo yafanya. Halafu ngono amrisho nifanye nayi, ba mbaba hangu we yakana mwado fanya nayi. Ngono amrisho nsifanye ndro, ba mimi pvo mbaba hangu yakana muka djaka ufanya ndro. Mbaba hangu ngudjo hukumulwa heza yakaufanya, laalla ike Mnyezi Mungu yamsamihi, hapvo kwa kauzifanya, kadjaka mdjizi wa izo yakaufanya, hakaufanya ha makosa, hakaufanya kadha. Na laalla mimi Mnyezi Mungu ike kansamihi, hapvo ko ngamdjo kazi nkazirendwa. Epvo nge izo karitsi sawa, izo karitsi sawa, haina mndru ngudjo hukumulwa izahahe. Epvo nge tsikahandza niwambie we mndru wamba ze fikira inu, ukaya, badi uwo ngena zahahe yakaufanya, na nani, ye samaha yahahe na Mnyezi Mungu, amdhwani hama ngiyo karibu, hana mi, mimi Mnyezi Mungu yanambia ukaya tsabu zinu zo kazirendwa, zinu kazirendwa, na laalla ike yanitrendeya mze wangu kadjaka uzidjuwa. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia, harumwa umwisizoni ha Surat al-Baqara, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Epvo nge izo radiwaza, hau razifanya makosa, Mnyezi Mungu ngudjo risamihi, insha Allah Ta'ala. Na izo ndizo ritaradjiyao, harumwa warizaya, waritrendeya. Watsuwahi watubu, ho djumwizo, Mnyezi Mungu nawasamihi he makosa, watsuka uamini. Hau watsuka udjuwa, hama nda zila namba pvanu, ka pvanu mndru kakufuriha, ha makosa mndru yafanya tsuka udjuwa. Sha mndru kufuriha ika mndru hadharau ya ila kosa lahahe, la ukaya. Nambe mwanamshe pvanu, yalolwa ni mndru mkafiri. Yatso amini ukaya ndola iyo ndola ya swahihi. Sha nge harumwa makosa, nge harumwa makosa yahe. Sha ika ngu amini uka ndola ila ila kweli, na pvo ngudjuo ka mwanamshe msilamu, ika lolwa ni mndru kafiri. Apvo rende ya kafiri. Epvo nge izo nakandza ntimizi, tsikandza nambe mna bugu randzi, nge ndje ndje nambe ukaya, wanazioni. Wanazioni ngwakubaliana ukaya, wanazioni ngwakubaliana ukaya, ani ye mapesa, harumwa ye tajihizi Ustaz Muhammad. Nde mapesa ya humhosa. Nde mapesa ya humhosa. Yao ngandjeo harumwa tajihizi ya mfu. Nde mapesa yadjoka uhule bafuta yadjoka uvaziwa. Nde mapesa yadjoka ulipva wandru wadjoka umtsimbia. Nde mapesa yadjoka uhulwa wo msaya yadjoka ukaziwa. Ye mapesa yao, aneza ndrongo izo zontsi pia. Apvo ndjavumbuwa wandru wadjoka umswalia, uka wao tsi wandru wadjoka ulazimu walipvwa, mba hindru. She mndru djoka umhosa ngudjo amba ka ngondzo yalipvwa. Ye bafuta ngedjo kiri ke ketsi yapvo lazima ihulwa. Halafu, ze ndrongo izo zontsi pia ngazindjao harumwa maunati at-tajhiz. Sha ye mapesa yahe tahalili, yao katsundjia harumwa maunati at-tajhiz. Nane heni mapesa yatsonda ora yavumbwa apvo, yao katsundjia harumwa maunati at-tajhiz. Par contre, ridja rika uvumbwa funvu la pvili, rivumbuwa dene. Ehe, ngapvo wandru wadjo udja wambe ukaya, ehe, nge mapesa yahe tahalili, ne kadha, izo tsi dene, iyo tsi dene. Iyo tsi dene. Ustaz Muhammad, hata tsishiya djawabu wadjanilo harumwa hadisi iyo. Epvanu ngedjo kiri mndru yabale wandru. Ye walalike malima, ka ngamwandzo nlimiwa mahala fulani, hulalika wandru malima, wandru wadje waulimie, upihe shahula, udje unike wandru wala, urudi wambe wandru ka iyo swadaka, iyo swadaka yanda wazinde ze nvu zatru. Hai? Djo urite hazi ni rifanye hazi. Halafu urinike malipvo yahatru, ndo wamba kama swadaka, swadaka hindri. Ntsi swadaka, ande malipvo yahatru, uridile. Wandru walalikwa, lelo pvatsike mndru udjo nda hazini, ngandzo mdje pvo msiri dju, lera fulani, wandru wadja, ana mdje msome zindru fulani, heni mndru asome kadha, wasomo, wanyiswa ntrende pvala, udo amba ka ntrende ila swadaka, swadaka hindri, hau nde zindru zawo wakausoma, kwa wasoma, nenge ntrende iyo kedjadja, wazidjuwa ka kedjadja, mhula pvi uka wadjo dja, wadjo wasome zindru izo. Ngamza bondo, mza bondo, wakwazo ngunzidjuwao, enge wadjuwa ka kapvatsi ntrende, kapvwana ka uka ntrende harumwa ye hitima iyo, wandru kwadjadjo hudja. Ngamzambo hapvo ko ngamzidjuwo. Ustadh Muhammad, tsifiwa. Naam. Tsifiwa ni mbaya hangu, tsifiwa ni mbaya hangu. Tsidja tsiuzisiwa. Enga ridjoka usome hitima maudu, apvo waudu wandru zangu. Ngaridjoka usome hitima maudu, tsamba ka ngaridjoka usome hitima maudu. Ehe, enga ridjoka ufanya wakati wo pvadu kazi koko trende, hau trende. Apvo mndru mlemevu ntrende. Sha mndru tsi mlemevu zikoko trende. Yapvo ngaridjoka ufanya, enga ridjoka ufanya zikoko trende, hau ngaridjo nda hule trende. Tsamba ka shere tsonda some hitima bahi rende zatru. Wakaya mbaya hangu mndru wadjiya kayapvo. Mbaya hangu mndru wadjiya kayapvo. Hambiyo wandru kaya namdjuwe rende zatru. Ba pvanu, Abduraufu wakandza rambe uka ritsende rasome hitima. Na pvala wanuzise ka ngaridjo soma hitima, karina usoma, tsamba ka ngaridjo soma. Wanuzise ka ngaridjo fanya zikoko trende, hau ngaridjo hule ntrende. Tsamba tsi zikoko trende, wala tsi ntrende. Retsonda rende rasome hitima, apvo rimdoshe bahi rende zatru. Mbaya hangu wadjuwa apvo, hambiyo wandru kana rende zatru, ba apvo hitima karina ka usoma. Hauka mwishi, ilo ndo le djawabu yakandza rambiye, watsina urambiya uka ritsisome. Wandru waka pvontsi piya welewa, kaya ndizo karina ka usoma hitima, wandru wadjuwa wende zao, kapvatsi hata mndru yadja pvo msiri dju, hapvo ko, kapvwana ka uka zikoko trende, kapvwana ka ukaya trende. Kadja somewa hitima iyo. Walillahi alhamdu. Pvuna wadja ze heri, hauka Mwenyezi Mungu yadjaaliya, kodja isoma. Yadjuka tsita wandru hazini, ndje wanika mba hindru. Ila ntselewa uka ila hazi. Hayi, ngodjo djo uripara pvo msiri dju na beka mndru narenge kurasa ya wasome, renge ze kurasa izo risome, urinike mba ntrende ila nemba kafe ila, udo ramba ka ila swadaka, swadaka nda, hauka uridi pvaze nvu zatru, sisi mndru wadjuwa tsonda hazini. Sha dju hadja apvo, udjumwe hazao, wakandza rifanye mfwao. Idhan, heni mndru, nde mana Imamu Shafi yamba ukaya, haina mndru udjo uzisiwa, ani, لكل إنسان مسعى. لكل إنسان مسعى. Yapvo nge, mimi ngamandzo nambe uka, kafadhalika, apvo ko nge thibitishao, harumwa ye suna ya Mtrume, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, ke ze ndrongoo zila, Mtrume kadjazifanya, wala kadjaamrisha wandru wazifanye. Yapvo nge ze ndrongoo zahe za hitima, ula mpango wahatru wa shikomori, tsina shaka shikomori ngapvo wandru wendji wakozifanya, sha ze ndrongoo zila kazijathibitisha harumwa ye suna ya Mtrume, wandru ngwelewao ukaya yo tsi suna hata, tsi suna hata, naam. Eza pvili, ndo ukaya eze tahalili, neze ndini. Bal, bal, opara wandru pvo kaburi dju, wandru wenda kentsi pvo kaburi dju, wasome zindru, wanike mapesa, لم يثبت، لم يثبت. Ila bid'a. Yo ketsina hata shaka, ila bid'a. Kapvatsi hata mdzima, pvo maswahaba Mtrume yaifanya. Idhan, ani, pvo nge ze ndrongoo zila, ani, ila nde, ila ngazi piya ngatsungo ndjia mwe mila nantsi yahatru. Ustadh Muhammad, yebwe. Naam. Yebwe. Yebwe yo nde ndraru. Ye fukare, ye arbaini, zila tsi ndrongoo hata zithibitishao ne suna ya Mtrume, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi. Alayhi salatu. Zila tsi ndrongoo zithibitishao hata harumwa ye suna ya Mtrume. Eze tahalili, zila kazijathibitisha hata harumwa ye suna ya Mtrume. Mtrume izo yahamba, wakati wandru wadziha, hamba namwombele mwananyanyu dua, ba pvasa inu nguuzisiwa, Mwenyezi Mungu yamthibitishe, ho djumwa izo, yadjoka huzisiwa. Naam. Mtrume kadja kantsi yasome Kur'ani, hauna mfanya, wala yeye kadja kantsi yasome Kur'ani, na Mtrume, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, hadzihiwa na warandaru, hadzihiwa na warandaru. Kapvatsi hata mdzima athibitishia, ka Mtrume haini pvo kaburi dju hahe, hamsomeya zindru. Fikiri bese, sudjuwa kari timizi ile jawabu. Ika pvanu ngawe pvanu, naona, awe kaya, ankili isa irengwa ngi pvala maraji. Mwenyezi Mungu ngudjo wafikisha sontsi, insha Allah Taala. Samihi wafuha, insha Allah tabaraka wa taala. إنه غفور رحيم. Naam, insha Allah. الله يرحمهم جميعا بإذن الله. رب العالمين. Ye suala ikao ani pvahanu pvwabakisha harumwa ye suala, ndo ka pvanu ngapvo, ndo ikao le pvo inu ngwa, ngapvo, ndo ikao le pvo inu ngwafariki, ngwahantsi u, mathalani, wahantsi wana ikao ngwao makusar, yaani ngwao wana watiti. Mathalani, yapvo inu mndru hafu, mndru hantsi wanazi wana watiti. Ikao kwadjabalighi ankili, halafu leo mathalani wandru wadje warenge ze mali zahe zinu, wandru wafanya eze ndrongoo zinu. Wandru wanu kwana ka uhukumulwa wandru wala mali za mayatima bil batil. Itso baki ho, izo ndizo kandza, sudjuwa mi ngamdjo hamba dje baada ya hamba namna iyo. Ze mali zinu, e namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia. Namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia, harumwa ze mali zahe mayatima zinu raha watsubalighi. Mnyezi Mungu harambia, zihifadhwiwa. Zihifadhwiwa. Hatta in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Ika msa mrambuwa ukaya wana wanu, wasa ngwadjo udjuwa warumie mapesa hawo, muwanike ye mapesa yahawo. Fikira mazioneso ndo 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 harumwa surati Nisa. Fa in anastum minhum rushdan. Ikaya mrambuwa. Taanusu inu, inu tsi ndrongoo pvoko ngomfanyo, ani, humrambuwa harumwa mba za ikhtibari za uhuza na muhula na kadha, ka wetsi motro pvoko, mwe mapesa nu udjo dorenga ye shapa dja, na kadha na kadha. Idhan, apvo wakati uwo, idfa'u ilayhim amwalahum, na mwanike mapesa hawo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambia ukaya. Ehe, apvasa inu, Mnyezi Mungu haronesa ndo ndo ndo, apvasa inu ye dhwamana. E dhwamana wahe, e mwana woyi, hawo wana wanu, nge maskini. Woyi mndru mbaba tajiri, hadja halola mndrumshe, hazaya wana, wana wala ngwao wana watiti, e mbaba ola hadja hafariki. Mdjomba hende ulo dhwamana wahe o wana wala. Sha mdjomba katsina mba hindru, mdjomba woyi mndru maskini, sha o wana wala waka wana matajiri, o wana wala ngwao wana matajiri, hapvo ho mfu wa mbaba hawo, hapvo ko ngwadjuka urenga ze mali za mbaba hawo. Yapvo yudjuka uka dhwamana ze mali zila ndo, etsi mdjomba hawo. Mdjomba, mdjomba. Mdjomba. Mdjomba ambilwa ukaya, eka bo mdjomba we mndru wa ushinda uhundre mba hindru ule. Uliso wana wanu watsina urumia ze mali zawo wana wanu, utsizirumie. Yo nde namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia. Faman kana ghaniyan falyasta'fif. Naam, naam. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Eka mba wewe dhwamana waho wana wanu, ngawe mndru fakir, kuna ushinda hundra mba hindru ya uliso wana wanu, Mnyezi Mungu hamwambia ukaya ndini, falyakul bil ma'ruf. Ngerumia bil ma'ruf. Sha utsona ka, apvasa inu, apvasa inu, mi nde ulona ze dhwamana. Wende wado hula, ani, mataka na mataka, na yo tsi nde namna waka waenshi. Bil ma'ruf. Yapvo nge, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambia. Harambia. Hapvo ko hata yo nde namna wasome aya apvo, Ustaz Muhammad. Walladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, innama yakuluna fi butunihim nara. Naam. Wandru walo ze mali zahe mayatima, no wandru warenga ze mali izo, wenda wafanya tahalili, wafanya na kadha, na hitima na kadha na para wandru kaburi dju, ze mali zaho wana mayatima wao baada mbaba wafu, wauwali ze mali zaho wana wao dhulman. Wauwali ze mali zaho wana wao dhulman. Haukaya, e sharia sha kiislamu kashidja mruhusuni, mrumie ze mali izo he namna iyo. Eze mali izo ngamdjo udjo urenga mapesa yapvo. Mlipve wo mndru yaka humhosa. Huyamba ngwandzo yalipvwa. Ngamdjo udjo mrenge ze mali izo. Mhule mafuta idjoka ubamba mbaba hawo. Ngamdjo udjo mrenge ze mali izo. Mlipve wandru waka humtsimbia le kaburi. Wo pvatso wandru wadjoka utsimbia le kaburi ilo, ani bure. Ngamdjo udjo urenge mali iyo, mwende mwahule wo msaya, udje ukaziwa ye mbaba uwo. Hezilo djumwa yapvo, mbaba we ngudjo djo alipviwa ze deni zahahe, heze mali izo. Naam. Ehe, apvasa inu wola mbaba waye, Ustaz Muhammad, ngamdjibu suala watsuluzisa. Wola mbaba waye, nde yamba ukaye katsifu, ngamdjo urenga ze mali zangu zinu, muntoleye tahalili, mpare wandru 40 ho kaburi dju mfanyao, wo wasuya uwo kona udjo udungwa. Wo wasuya uwo kona udjo udungwa. Wo wasuya batil, kona udjo udungwa. Subhanallah. Iyo sawa nenge yatsamba ukaya, eka tsifu pvanu, wandru wangaliye mapesa yahangu, mrenge funvu kadha, msengele ho pani yapvo, mliyapvise. Daraja iyo harumwa tahalili. Na? Iyo sawa, neka tsamba kana mrenge mapesa yangu mwapvise. Subhanallah. So na farq. Wafu hatru ngwahutadjiyao, Ustaz Muhammad. Ngaridjo djuwa rita swadaki. Sha mimi ngamwambo ke tahalili ile tsi swadaka. Tahalili ile tsi swadaka. Sha wafu hatru ngaridjo djuwa riwata swadakiye. Djuwa wata swadakiye shahula, ngaridjo wata swadiya mapesa, ngaridjo wata swadiya. Haina ndrongoo za swadaka zontsi piya. Djo djuwa riwombele dua. Kahutowa mapesa, husaidiya mndru hutadjiyo. Hamba ukaya Mnyezi Mungu udjaaliye ze thawabu nazihundra pvanu zendeleye mndru fulani. Hawu ye swadaka iyo tsika utoliya mndru fulani. Sha ye tartibu ila yahe swadaka omkontsi ula wahe tahalili ila. Ukaya wandru walola, wapveha ze ntswa shenda, waono wadje pvo msiri dju, wadje yapvo heni mndru yadjo nkomba dukadha, ro wadjo usoma, ro watsodjo usoma. Na pvo nga wandru watsi walo ya bali hata majirani wao, mamaskini walo yapvo wahutadjiyao, wandru wakona ka nkomba inu, ye tartibu ila, ila tsi tartibu ikao nge kubaliwa mne sharia ya kiislamu. Hata pvala hata ubinadamu, ani ubinadamu wotsu kale wenu, mndru yafe, wandru ngwarenga umali wanike wandru walona, mathalan. Wandru warantsi mamaskini walo mdjini, wandru warantsi mayatima walo mdjini, wandru warantsi mafukara walo mdjini, owawade walo mdjini, wandru walo ne malene ho mdjini, mali ila mndru atsoirenga mndru dalipvia mndru deni mndru wa prison. Mathalan. Yeye, pvanu wakati zinu ngozila zifanyishiha hata wandru kwatsudjuwa, uka ula yahafa ngena deni. Wandru kwatsudjuwa. Yende ya mwiso iyo, yo wandru wangaliya iho, usoni iho. Allahu almusta'an. Hakika ngasina mujtamaa ikaya mndru ngudjiuziso ukaya le bundo la, ani, le bundo likahundrwa wandru hindrini. Apvo nge, hautimizi kabisa, ba wakati warinika usauhisa, no, masuala kayadjahisa, kayadjo utimu harimwa darasa idjao. Sha mtsotsaha rinyenyeze ndrongoo mbili muhimu. Nde suala ikaya we mwananyasi Muhammad Tahir Ayusa pvanu pvoko ipvirwa mbapvi sha, bese halatsaniha. Yaonesa kaya pvaha inu mimi tsika udorenga ne hila, ne roho hatru wenda we hila. Ani tsidorenge tahalili, ne roho hatru wenda we hila, maudu tsidja tsifu, halafu, ani nguziso ka, wala wadohula, wala wadohula, la mali na kaudo bali ye hila, la katsi considérer wa dene, harumwa yo kawaidi be. Iyo tsi deni hata. Mimi ntsui considérer deni hata, hata, hata. Ula mkontsi wa shihatru. Ula mkontsi wa shihatru. Haina mndru ya waswili daraja ya mndru mbaba ye hunikiwa. Haina mndru ya waswili daraja ya mndru mbaba ye hunikiwa. Nge heni mndru yekauka mndru mbaba, halafu mvula mndru mbaba, djeli wapvo kombe la maele, mathalani pvahanu, halafu, wandru wenda wahala, ye ulo na nafasi wenda hali, hata yaonse na nsona kala madeni. Na tartibu, ka mndru hashindi hafanya, wangazidja wamba ndizo, kwadjafanya ndizo, sha, ika ngari hadisi upande wa kiislamu, ila tsi deni hata, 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 hata. Yo tsi deni, wala kuna uzisiwa, yo ntsu kiyama. Mi bo fundi hakika mngazidja uono ka ila deni, amfikiri mngazidja utsudjuwe ziko ufanyiwa ni sibabu, waka, ila pvala hata, pvala, wako hula wandru wazee wa kimila. Ila ndrongoo ilo clair, yani ilo wawe hidjau kaino ada. Sha ntsudjuwa sababu ndrini wandru watsohitiya harimwa ye ada wandru wavumwa. Ani wandru watsohitiya harimwa ye ada wandru wavumwa, sha ntsi, tartibu ya kaipviriliwa pvala, hata itiwa harimwa Usilamu, sha nda ila wahamba, ustadhi ila pvala sisi madhhab ya he, Ash-Shafi'i. Shafi'i. Shafi'i. Hakika ila définition ya kweli halisi wa Komori madhhab yahatru nde Shafi'i. Suala ya mwiso ikaya onga, yo nge nyenyezao harumwa suala raipvira, yahusu wala wana walolwa ni wandru waume ikao kwatsi maisilamu. O wana wazalwa upvala. O wana wazalwa upvala, apvo wao wana wa zina, hama ndeli ikao ngaridjuwao. Taban, apvo wana wao tsena ngwaharamishiwao ye maratha yahe o wadzadze hao wala, hau wababa hao wala, ani wabaya hao apvo risale djoka rwa wadzadze hao, rwa wababa hao, wo kwana kawarithi, wa mbaba apvo kadhalika mdjuhu karithi. Sha ni, ola mbaba utsi Isilamu, yazaa mwana ndena mdrumshe Isilamu. Ye mwana ola ngudjo rithi mdzadze? E mbaba karitsudjuwa heli wako ufanya, ngaridjuwa ka ngwadjo humrithisha. Sha, harumwa ye mdzadze Isilamu ola mdzadze yakubali ukapvana mndru ndo na Aisha, mbaki, ba, mwandzo zahangu zende. Apvo nge Isilamu ufanya zina, djikubali afanye zina zila nguza wana wala pvala. Wana wala ngwadjo udjuya, ngwadjo udjo undjia harumwa nasaba yahe mdzadze ola, wado ndjia harumwa ndrongoo za maratha na kadha. Masala tsi mangu, Ustaz Muhammad. Handani tsikandza ni rectifier mbapvi ikalima yaho wana na endola yafanyishiha pvala, tsi wamba ukaya aglabu yaho ndo fanya ze ndrongoo zinu, wanu wandru, wanu ngapvo ndola, ngapvo ndola iporwao nikah shubha. Ngapvo nikahun batil. Ha? Ngapvo madzina yao yontsi pia. Lakini haula isamuhu nikahan. Madama yoyo iparwa kayo ndola, yapvo wana wazalwa pvala yalhaquna bi abaihim. Wadjo parwa no wababa wala. Litasmiyat nikah, ukaya wandjia pvala, wandjia harumwa ndzia ya ndola. Ye ndola inu iswihi, hau kaidja swihi, hadha shay'un akhar. Sha randzi wo mndjio wandjia bi ismi nikah, yapvo ngedjo parwa iyo nikahun batil, nikahun fasid, nikahun, ani shubha. Idhan, owana wadjo zalwa yapvo, ngwadjo parwa ne mbaba wala. Ne ze ahkam, ze ahkam zontsi pia, ngazidjo mdunga. Ngazidjo mdunga. Weye ntsudjua, mbidi na rantsi harumwa ye. Bese yakaandziha hukuma yo, Imam Shafi kadjaone ndzia yapvira mfikiri. Hadjo kam pasulia, hadjo kam nambule babuku. Ye mbidi yabaki harumwa suala inu ili haori djibu pia suala. Apvapva haiwaswili, yani, ya intakidi ka pvo yo ndola, apvo nde zifaya zahayo pia, ya intakidi ka yo tsi ndola, apvo nde zifaya zahayo pia. Yo rakandza ritahadharishe harumwa ye ndrongoo inu, rakandza ritahadharishe ze nafsi zahatru, ndo ritahadharishe no wana. Naam. Ndo ukaya, ndasi ndahamba, Usilamu hatru, Usilamu hatru, kotsukubali. Kotsukubali yeze ndola zinu, za mwanamshe Isilamu, bo wana hatru wanawashe, bo wana hatru wanawashe, mwanamshe Isilamu, ye kadji ulolwa ni mdrume utsi Isilamu. Ne ikaya halolwa ni mdrume utsi Isilamu, ye ndola iyo, iyo ndola batil. Yo tsi ndola hata. Ipvo nge, ne mwana Isilamu yakubali ukaya Isilamu, yenda yalolwa, yakubali yenda yalolwa ni mdrume utsi Isilamu, yarudi ya amini ukaya isanfu na zila, yahalalisha uka ze ndrongoo zila kweli, yapvo mwana uwo nguroho harumwa dini ya Kiislamu. Kwa hizo ndizo rakandza ritahadharishe wana, rawao razaya, rawao razaliwa, ro wababa, wananyasi, ro wahu watru, ro wadzadze, ukaya haina mndru yaridhi harumwa ndrongoo hama nda zinu, yapvo ngena funvu djumwa ze ndrongoo izo. Ngena funvu djumwa ze ndrongoo izo. Epvo nge, izo ndizo rakandza rambilane. Mwenyezi Mungu ngudjo risamihi, yarihifadhwi sontsi pia. Mwenyezi Mungu ya riwafikishe wo wana, insha Allahu Taala, wabakishe harumwa ye dini ya Kiislamu. Pvanu Waislamu ne makafiri, makafiri mwandza wao ne Waislamu, pvanu ndazila za mtrume, pvanu pia sawa. Zila mtrume harambia, pvanu pia sawa. Mwarantsi legiri. Na pvanu, Mtrume swallallahu alaihi wasallama, yaka urongoza wandru waume, yapvo ndo wandru waume no wandru washe, warongoza, ika mndru ende ha ndziani, mndru hazingamanyiha, ye matso yaho yandzo ya uhadaye, ya uhambiye undrongo zindru adji, ani itso ndizo uonao. Mtrume ngwamba ukaya, mndru nasaruhe, yapveze haraka yaredjee udahoni, djangari mdzadze ho wana, ba pvanu pia sawa. Izo ndizo mtrume harambia, izo ndizo rimwambia one, mndru napveze yaredjee, ba pvanu pia sawa. O wadu, o wankudu, o wale, o wafupvi, o waradji, o wantsala, badi pvanu pia sawa. Mtrume hamba karedjee mdzadze ho wana, ba pvanu pia sawa. Matso yaho ngandzo uhadaye. وزين لهم الشيطان أعمالهم. Shetwani yadje yahutiye, ukaya pvanu ngapvo différence ya kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. No ufanye makosa. الله المستعان. لك الميكروفون أستاذ. الله المستعان. Darasa leo iri qalaba, yani, قلب علينا المواجع. الله المستعان. والله المستعان. Naam. الله المستعان. Kariomba o Mnyezi Mungu ya rehemu o wafu wahatru, ya wasamihi haina makosa ika ya ondro wa yatrendeza. Amin. Watrende Mnyezi Mungu ya wahifadhwi, ya wanike makazi mema, insha Allahu Taala. Si rabaki, o usiku ridjo humhundra rike zisilamu, insha Allah. Wakati unu karitsumiliki, katsi ndo ushukuriya fundi watru, al-Ustadh Abdurrauf Ahmad Hamad, ikao hakika harifanyiliya darasa, hapandwa mwana kabisa, usiku wa leo inu, na uomba Mnyezi Mungu, wandru wa partage ndjema hama nda zinu, ili ziwaswili harumwa wandru wendji, wazishiye wa imaalumati muhimu ikayao ngatolwao harumwa darasa hama nda zinu. Uomba Mnyezi Mungu ya hifadhwi wandru ikayao ndo waridungao haina djumwa harumwa idarasa inu, walo mafideli kabisa ne darasa inu, Mnyezi Mungu ya wahifadhwi, na wako uzidunga baada ya he mpango. والله المستعان. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله. جزاكم الله خير. السلام عليكم. السلام.